kauban na mo dahil guys. So, nagpaula lang tao siya guys. Oh. Guys, normal lang na siya guys. Hindi na madutlan guys. Man of steel lang guys. Tanawa guys. Oh. Nagpaula na tao siya guys. Oh. Kaway-kaway pa. Normal na siya ulan guys. Oh. Guys. Oh. Hello daw guys. Kaway-kaway mga guys yan. Oh guys. Oh. Oh, tuwa na guys. Nagpatras na sakyakan guys. Oh. So guys. Oh, mawasikat na po guys. Oh. Standby mi guys. Kaya kusok kayong ulan guys. So guys. Oh. Kuha guys. Thank you kuha guys. Klaro na guys. Oh. Oh, tuwa guys. Dahil pasahero guys. Oh, oh, tuwa na guys. Oh, John, iba John. Munjun, dahil pasahero John. Ati ko guys, ulan guys. Bapas mo ko guys. Wala, wala itaklob. Kisa na itaklob dia. Pero magtodo. Ati ko guys, ulan. Yara, kaya dahil pasahero. Ikarga. Oh, dia ma'am. Oh, larga na guys. Ada aja pasahero guys. Jadi kanton guys, kayak boleh tambun tong isa. Guys, itawon na yung tabon kay dalira na yung tabon, ikuha ni taon na. Ihulog na yung tilon guys, sigurado na ang makalarga. Guys, oh. Taon ng tilon guys. Taon ng layag kay para makalarga na. Medyo kusog-kusog din ang ulan. Pasahero. Okay guys, oh. Guys. Wala guys, ilarga na siya guys. Kusog yung ulan guys. Oh, sa parmasyo. Silupin guys. Pigado daw guys. Grabe ka pigado. Walay money daw. Jun na ang kwarta na Sorry guys. Oh, kusoga ulan guys. Kusoga ulan guys. Kusoga kayo ulan guys. Oh guys, oh, kainit ang panahon guys, yung kaulan. Muna yung sitwasyon sa Jinsan garon guys, oh, kay kainit siya guys, yung kaulan. So, tama-tama namang ulan, hindi kayo kusog. Oh, nagsilupin guys. Oh, ng mga puging driver guys, oh, na sila diyo. Kaway-kaway mga guys. Lalaghinay, basta kanunay daw guys. Laban-laban lang, kayo ulan-ulan karon. Napay driver guys, abot guys oh. Guys oh. Welcome to my vlog guys. Kumpiyansa ka na itong vlog guys. Nakakindi guys ba sa YouTube guys. Welcome to my vlog daw guys. Pasing ulan. Oh, dado pasahero dito sa Tabog. Grabe ang tugas saya guys. Gapo kayo, ay lang guys. Waigo, dili kalapos ang ulan, dili kalapos. Ginobati guys ang ulan guys. Dili kalapos ang ulan na guys. Kuan, ay pasahero dito siya guys oh. Oh, nalawag na guys. Nagagawa na siya pasahero. Larga na guys. Ulan eh, ulan diri.
Oh guys, so yun lang ng ulan guys. Wala na yung ulan guys. Hinay na, pwede na kapapasada di guys. Oh, na yung mga puging driver guys. Oh, Hapon guys. Hapon guys. Mga puging driver daw sila guys. So guys, hapon perro guys. So ada siya guys, naghihi dito. Lagaw pa sa dito guys, naghihi. Tuwag tikpatras mo guys. Oh, murag wada dutlan sa ulan guys. Nagpasing ulan na siya. Okay, nagpasing ulan na siya guys. Oh. Nakadagit na siya guys. Na merkanong hilaw guys, nagbaklay. So guys, isa akong kaubahan to guys. Oh, nagkarga siya guys. Oh, nagkarga siya kuhan guys. Pasahero guys, doon ko asa ba? Oh guys, so pasagin na yung pasahero ani guys, kay ulan guys. Oh guys, may niunong ng ulan guys. Oh, Hinay biyahe guys. okay biyahe guys. So nakakauban guys. Oh. Hinay kayo. Guys, pag orasan ni abot guys, ito sa pasahero guys. Love you guys. Hinay kayo guys. Hinay panagat guys. Hinay panagat guys. Hinay ras kalibo guys. Hinay na sa libo guys. So dagang kwarta guys, kay sa libo kanina guys. Ulan-ulan man. Kalibo mo tok guys ba. Si kalibo guys. Silong ko kaniya guys. Basta po tayo. Lapos ang tubig, tapos ang tubig oh. Lapos guys, ano guys oh. Okay, lapos ang tubig guys. Okay guys. Nagkubanan sa namin guys. Okay, nagkubanan sa namin guys. Nagkubanan sa namin. Puga, transparent guys oh, lapos-lapos ang kuan guys. Oo, lapos-lapos ang iyang kuan guys, transparent guys. Lapos-lapos ang salamin guys, oh, di makita ng salamin oh, lapos-lapos. Lapos-lapos ang salamin ni guys oh, dapi ka so, bali-bali ra guys oh. Puga labo. Awa, magadina na sa ginigot ara guys oh, balik na lang ko guys, wapag sa mapakawa guys oh. Dali. Okay so, mal-mal gurong pakyawa na guys, kayo karga tricycle guys oh. Madugang na guys, madugang bayad. Parang dugayon dyan, gugot kay para hinahinayan, para dugayon, para dungag-dungag, wag pa, res kalibuan na ron. Gani. Guys. Saya pasahero guys, karko niya pasahero guys. Oh, na chicks guys, umpat ka buko. Okay, saya karko pasahero guys. Oh, na ka guys, kayo na ka pasahero guys. May dala kadungag-dungag singkap. Banti guys, kay kabalo sila guys. Hey! Ada service? Ada service guys. Minsan sa katipulangan, ang bata, kasukingan, mga kanaguan. Dahil siya guys. Oh, kamay! Ilong yan! Teterbi! Gago, iwan mo yung balayo. Oh, ibuha sila pala. Iwan yung balay, tanaw balay niya. Buhat yung balay guys. Oh, kumpiyansa, umahay ka na oh. Masod, pantay na. Kumplito na, kumplito. Oh guys. Hindi na guys, alas 6 na pasado guys. So
Okay guys, so gabi na guys. Guys, may gabi na! Gabi guys, so tatlong bugi guys, tatlong bugi guys. Guys, mami po guys! Hi guys, teka pasahero daw guys. Og may gabi sa tanan guys, og dili lang taban guys.